Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi qawiyyi sultanu al-wadihi burhanu al-mabsuti bil wujudi karamuhu wa ihsanuh ta'ala majduhu wa azima syanuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, pertama-tama kita selalu mengucap kalimah syukur atau terima kasih kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur itu ada dua macam. Pertama, syukur dengan ucapan. Nang kedua, syukur lawan perbuatan. Jadi syukur perkataan itu akan sempurna bila dibarengi bujur lawan syukur perbuatan. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberi kita izin dengan sabab Allah panjangkan umur sehingga kita bisa bertamu pulang masuk di bulan nang mulia. Di bulan tiga hal kejadian penting lawan Rasulullah, yaitu di bulan Rabiul Awal. Pertama, sidin dizahirakan ke dunia. Nang kedua, sidin hijrah. Nang ketiga, sidin pun diwafatakan di bulan Rabiul Awal juga. Bersyukur kita pulang kepada Allah atas nikmat. Allah memberi kita nikmat. Nikmat apa? Nikmat sehat dan didudukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini mudah-mudahan kita tanamkan niat. Dengan duduknya kita di sini, kita tanamkan niat sama-sama kita beribadah. Beribadah menuntut ilmu. Ini perintah daripada Rasulullah, mudah-mudahan menyenangkan hati Rasulullah. Dengan senangnya hati Rasulullah, senanglah Allah Subhanahu wa taala. Dengan senangnya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala pun senang. Rasulullah dahulu. Sebagai perbuatan ibadah nang kita gawe pulang di lain ibadah selain daripada ibadah nang lain, kita sama-sama mengingat sebuah pengajaran yang diajarkan oleh guru-guru kita berataan nang bersumber daripada sahabat, daripada Rasulullah, menjadikan hal petunjuk gasan kita berataan untuk menjalani hidup. Mudah-mudahan hidup kita selamat menuju ke alam pintu syakaratul maut dan selamat juga di akhirat. Jadi malam ini kita mengulang sedikit ini bab apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dapat dari guru kita belajar dari guru. Guru mengajarkan lawan kita. Guru itu dapat dari guru sidin, sumbernya daripada perawi, melalui perawi dan sanadnya daripada hadis ini dari Abdullah bin Amr radhiyallahu an. Nang mana hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud
dan Imam Nasa'i dan Imam Khuzaimah nang mensahihkan hadis ini. Jadi jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang diterima oleh para perawinya nih dari sumbernya sampai wadah guru kita, sampai kabar lawan kita berataan, menjadilah sebuah ilmu gasan kita. Mudah-mudahan terhubung ruh kita lawan Rasulullah, karena apa yang disampaikan oleh Rasulullah itulah pengajaran dan ajaran yang paling benar. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma fi sifatil wudu. Kita membulik ke masalah wudu sedikit lah, ini ada terlewat semalam. Qala summa masaha bi ra'sihi wa dakhala isba'aihi sabba hataini fi uzunaihi wa masaha bi ibhamaihi zahiru uzunaihi. Wudu. Ujar Abdullah bin Amr, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada menyampaikan jasidin summa masaha bi ra'sihi. Sidin memadahkan melihat Rasulullah itu wudu, limbah summa masaha bi ra'sihi, limbah Rasulullah itu mengusap kepala lah, mengusap kepalanya nih. Nah, nang kepalanya kan cara mengusap kayak pas malam apa nih banyu nih kayak ini nah. Jadi membasuh kepala kayak ini lah. Ini dilihat sini, angkat ke sini, beli kangkai lah. Nah, semalam lah. Nah, wa ada khali isbahi sabbahataini fi uzunaihi. Lalu Rasulullah itu memasukkan dua jari telunjuknya nah kasih nah kayak ini lah, ini dilihat bujur-bujur, nah kayak ini tangan ini masuk ke sini kayak ini lah kayak ini lah, wa masaha bi ibha maihi zahiru uzunaihi. Lalu mengusap dua telinga luar lawan apa? Maihi zahiru uzunaihi, dengan nang ini nah kayak ini. Jadi kan membasuh kepala kalau nih. Nah, jadi masuk telinga itu kayak ini. Jadi ujar Abdullah bin Amr, aku melihat Rasulullah itu memanu kepala sidin kayak ini nah banyak loh nih. Nah kayak ini. Nang ini dimasukkan sidin. Nah kayak itu lah. Nang ini nang memutar. Ini nang memutar. Jadi kadangnya nang pak sangit tahun kula dihiga. Nang ini nang masuk. Jadi bila kita belajar nih sudahlah, aku dapat dari guru, berarti kita sama-sama berguru. Lah, guru kita sebenarnya Rasulullah. Jadi sampai apa yang kita pelajari ini bersambunglah kepada Rasul. Jadi kita sudah mengumpati Rasulullah. Mudahan kita sudah terhubung lawan Rasulullah. Tanganilah ini. Nah, kayak ini. Nang ini masuk. Ini banyu kayak ini. Nah, nang ini nang memutar. Lah, nang ini nang memutar. Jelaslah. Kita kada paham takon akan pulang. Udah pengajian kene takon akan pulang. Masalah bekomor-komor pulang. Kok ada jawab kisah kalau sudah? Cuman bakisah lah, hadisnya belum dibacakan. Hanya bakisah, hadisnya belum dibaca. Bekomor-komor. Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu an fi sifatil wudu summa khala yadahu famadda wastanshaqqa min kaffin wahidin yaf'alu dzalika salasa. Hadis ini muttafaqun alaih. Bila muttafaqun alaih itu berarti daripada Imam Bukhari Muslim sahih lah, sahih. Dari Abdullah bin Zaid, sidin mengisahkan masalah fi sifatil wudu, masalah sifatnya wudu. Nah, jasidin
Summat khala yadahu, lalu Rasulullah itu memasukkan sidin tangannya. Nah, pamat madha wastansyakka min kaffin wahidin yaf'alu dzalika salasa. Jadi sidin mengambil banyu tuh kayak ini mengambil banyu, misalnya kumur-kumur, nak wudu lah. Nah, dimasukkan sidin tangan. Hati-hati, perhatikanlah. Yaf'alu dzalika salasa. Digawe sidin 3 kali nih. 3 kali sidin menggawe. Sidin masukkan tangan. Lalu sidin mengambil napa? Kumur-kumur, mengambil banyu tangan nih. Mahirup pulang sidin banyu ke dalam hidung, dihirup banyu kan dihirup. Nah, caranya kayak apa? Caranya sidin kayak apa? Min kaffin wahidin, lawan satu tangan. Nah, dikisahkan kan. Nah. Yang tadi aku udah jawab kisah. Inilah hadisnya nih. Jadi Imam Bukhari Muslim. Jadi cara kumur itu kalau Rasulullah ini dimasukkan sidin, diambil sidin. Nah, kayak ini. Nah. Sebelah, dan sidin pun memasukkan banyu ke hidung itu dengan sebuting tangan. Nah, kayak ini. Dihisap, lalu dihembusakan bujur-bujur, kayak dihembusakan bujur-bujur lah. Nah, ini kayak ini. Jelaslah. Mengambil banyu. Nah, sidin lah mengambil banyunya lawan sebelah tangan. Itu Rasulullah ma'anwakan lawan kita berataan. Ma'ajari bila kita umpat, berarti sudah umpat Rasulullah. Lah, mudah-mudahan kita terkumpul lawan Rasulullah berataan. Hanya kita masuk ke bab sholat sambungan minggu tadi lah. Wa an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi alal jabhah wa asyara biyadihi illa anfikh wal yadain wa rukbatain wa atrafi qadamain. Ini muttafaqun alaih. Hadis ini sahih. Ujar Ibnu Abbas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda. Jadi jasidin, aku disuruh dari Rasulullah. Jasidin nih, bapak disuruh Rasulullah an asjuda ala sab'ati, sujud di atas 7 a'zum dahi, apa tulang atas dahi, jadi 7 anggota. Jadi jasin aku sembahyang itu disuruh Rasulullah sujud itu dengan anggota 7. Perhatikan, bujur-bujurlah. Di mana-mana ini alal jabhah, atas dahi. Nah, jadi dikala kita sujud, hati-hati. Sujud itu, dikala kita sujud, nang sujud itu bukan dahi, tapi sini. Ini sejadah. Ini sejadah. Jadi pertama kita karena akan itu memang ini. Nah, ke sini. Nah, kayak ini. Ujar Rasulullah alal jabhah. Memang ke sini dulu kananya. Nah, tak, di sini dulu kana. Kana sini. Limbah itu hanyar berturun. Nah, nang ini nang sujud. Jangan nang ini disudurakan, iyalah.
Sujud dulu, hanya ke sini. Jadi karena di lantai itu sini dulu. Ini nah dahi ini. Nah sini, kayak ini nah. Nah, lah. Nah kayak itu. Itulah. Satu ya Rasulullah nang sujud itu. Limbah dahi alal jabhah wa asyara biyadihi ilal anfih. Nah, lalu Rasulullah memberi isyarat. Kenapa? Memberi isyarat dengan tangan sidin ila anfihi bi asyara biyadihi ila anfihi. Limbah santuk akan dahi ya Rasulullah dikisahkan tadi wa asyara biyadihi ila anfihi. Lalu Rasulullah itu memberi isyarat lawan tangan apa aja Rasulullah supaya karena akan hidung. Jelaslah. Ini cara sholatnya Rasulullah. Limbah itu jasidin apa pulang nang sujud wal yadain wa rukbatain wa atrafil qadamain nang sujud pulang. Limbah itu lalu dua tangan, dua lutut, mbak itu ujung jari dan dua telapak tangan nang sujud jasidin. Jadi anggota tujuh. Dikatakan anggota tujuh karena sujud itu muha, dua tapak tangan, tiga, dua lintuhut, lima, dua ujung ibu jari batis tuh tujuh. Itu anggota tujuh nang sujud lah. Itu dua anggota tujuh nang sujud. Jadi nang kanakan dulu dahi. Limbah itu langsung upukin tak bantak. Jadi Rasulullah di sini. Nah, jadi sujud itu jangan nang itu jadi biarkan betungging lah nang ini. Jeneng disantuakan sekalinya apa mihintip orang di belakang sana sesambilan. Jelas? Kurang paham takonakan kita lagi lah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wa yadha' yadayhi qabla rukbatayhi akhrajahu salasa wa huwa aqwa min hadisin wa ibni Hujrin. Jadi hadis ini menunjukkan imam tiga daripada imam hadis ini diperkuat loh ulama yang lain, tapi hadisnya sanadnya daripada Abu Hurairah. Nah, Pak Jasidin Abu Hurairah ini kepada Rasulullah tuh ada bersabda Jasidin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada ahadukum bila ikam di antara ikam berdatang tuh melakukan sujud. Nah, sujud fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Jangan duduk nang kaya duduknya onta. Sujud. Nah, rupanya artinya tuh batisnya itu ada bujur-bujur berdiri. Paham lah. Bila sujud tuh batis tuh ada bujur-bujur berdiri kecuali ujur. Amun ujur kada masalah. Nah, jadi Rasulullah mun ujur wa yadha' yadaihi qabla rukbatahi bataihi. Kana pagarang maka jangan duduk ontar itu hendaklah inya mengandakakan tangannya sebelum kedua lututnya. Pokoknya intinya tangan ini lah ukurannya mana salam? Bahu lah, ini kayak bahu kalau tangan nih parut jangan santuk lawan paha. Parut nih nah. Kayak apa aja mun ganal, mun betianan itu lain kisah.
Jangan lain kisah. Artinya jangan rapat antara kita sujud tangan dan parut dan batis lah. Sudah dijelaskan dahulu lah. Dahulu dijelaskan juga. Jadi malam ini kita memulai daripada kitab Sabilul Azkar wal I'tibar daripada Al-Imam Asy-Syaikh Al-Qutub Da'ilallah Al-Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad Hadrami Asy-Syafi'i daripada mazhab Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadis fikih cukup sampai sini dulu, kita sambung dengan ijma' daripada Al-Imam Al-Qutub Ad-Da'wah Al-Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Sidin adalah salah satu yang harus ajaran kitab Sidin yang harus kita pelajari, karena kada mencukupi akan ilmu seseorang bila belum mempelajari daripada kitab Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Bersumber daripada guru nang mejazahkan kita berataan nang bersambung kepada Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dengan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kitab ini kita mulai. Sidin dalam kitab ini membahasakan tentang umur manusia. Sidin membahasakan tentang umur manusia. Jadi dalam kitab ini Al-Habib Abdullah menjelaskan umur itu, bagian-bagian umur itu ada bertahap-tahap bagian daripada umur. Berkata Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, sejak Allah Subhanahu wa taala jazidin menciptakan Nabi Adam alaihi salam dan meletakkan keturunannya dalam sulbinya nang penuh berkah, baik ahlul yamin atau ahlus shimal, yaitu mereka ahlu dua genggaman dan dua daripada tangan penuh berkah nang suci. Jadi Allah menjadikan manusia ini ada nang ahli kanan dan ada ahli kiri. Ada ahli kanan, ada ahli kiri. Allah Subhanahu wa taala telah menawarkan keturunan itu dari punggung Adam, artinya dari sulbinya Nabi Adam, yaitu setelah Allah Subhanahu wa taala meletakkannya dalam sekaligus untuk membuat perjanjian yang kuat untuk mengakui keesaan dan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Sejak kita hendak dijadikan itu Allah sudah mengulah perjanjian sebenarnya. Jadi berarti kayak apa nih? Sejak amun kita nih lah, ini amun kita tumatan banyu mani abah tuh menetes ke rahim umat. Sejak menetes dikala abah lawan umat kita berhubungan sidin barahman rahiman tetetes banyu mani ini, di situ sakanya Allah Subhanahu wa taala tuh sudah mengulah perjanjian. Sejak tetetes tuh Allah Subhanahu wa taala itu sudah mengulah perjanjian. Jadi perjanjiannya apa? Sesuai dengan awal daripada nang menetes ini tadi nah. Bila inya bagus, perjanjian bagus, bila inya kada bagus, perjanjiannya pun kada bagus. Maka bila inya menerima, lahir inya ya sampai ganal. Bila inya kada menerima, lahir ya meninggal inya. Nang demikian itu terjadi di mana, yaitu satu lembah dekat dengan Arafah. Ini waktu Nabi Adam alaihissalam waktu hendak menjadikan manusia nang pertama, anak sidin.
seperti yang disebutkan yang demikian itu dalam firman-Nya, wa iz akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin. Ingat ya Allah Subhanahu wa taala ketika Allah mengambil dari bani anak Adam, dari punggung-punggung mereka, keturunan mereka, dan mengambil kesaksian atas diri-diri mereka, bukankah aku Allah Tuhanmu ya Allah. Mereka berkata, benar kami bersaksi, agar kalian tidak berkata pada hari kiamat, ya Allah sesungguhnya adalah kami tentang ini telah melupakan. Ini surah Al-A'raf ayat 176. Ini Allah artinya mengunci. Jadi artinya bila kita jangan menuntut lawan Allah, kayak Allah kenapa ulun kayak ini ya Allah, kenapa tahun 2030 rusak ya Allah. Ya Allah kan berjanji kalau semalam ikam sudah berjanji ya Allah Ta'ala lawan aku sejak ikam semalam diandakakan awal daripada dijadikan ikam oleh Umma Ikam. Nah tamsil kita mengenai apa ini perjalanan kita. Jadi perjalanan kita ini sudah ada ketentuannya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada ketentuannya sudah ada ketentuannya. Jadi dalam sebuah kabar atau asar bahwa Allah ketika mengambil perjanjian dengan mereka, Allah menulis sebuah kitab untuk mereka dan dimasukkan kitab itu ke dalam Hajarul Aswad, dan itulah makna ucapan orang yang beristilam kepada Hajarul Aswad ketika tawaf di Ka'bah. Ya Allah, ini karena keimanan kepadamu, penunaian janji kepadamu, dan pembenaran kepadamu juga ya Allah Subhanahu orang nang membaca tawaf kepada kitabmu. Dan tidak diragukan lagi bahwa ini menunjukkan bahwa keturunan Nabi Adam alaihissalam itu mempunyai wujud, pandangaran, dan dapat berkata-kata, tetapi dalam martabat lain dari berbagai martabat wujud. Dan ketika itu bukan martabat ini, martabat wujud di duniawi, dan martabat wujud itu sangat banyak seperti yang diketahui oleh para ahli ilmu tentang wujud dan martabatnya wujud. Artinya apa? Keturunan Nabi Adam ini kada kawa hendak bepadah mulia, kada kawa hendak apa-apa, kada kawa nampak wujudnya beda dengan wujudnya Allah. Artinya apa? Di situ bang kita lalu wujudnya kita ini disuruh menyembah kepada Allah nang wujud jua. Allah ada. Lalu ujar Rasulullah, sungguh telah datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana nabiyyan wa adamu bainal ma' wa tin wa bainar ruh wal jasad wa annahu bita ma'a adama hina uhbita wa kana ma'a nuhin hina rakiba safinata wa ma'a ibrahim hina alqiya fi nari namrud. Bahwa ujar Rasulullah, ia menjadi nabi sedang Adam masih di antara air lawan tanah. Jadi Nabi Adam itu dijadikan antara air dari air lawan tanah ya Rasulullah. Itu Rasulullah mengisahkan bapang kita ini pang kejadiannya banyu lawan tanah jolah. Iya, kita ini dijadikan ada banyunya, ada tanahnya, ada anginnya, ada apinya. Jadi kita manusia ini dijadikan ada banyu, ada tanah. Kita ini berataan, koyo apa aja apabila dalam parut sana diulahkan lawan banyu, lawan tanah, lawan api, lawan angin. Apa yang kita makan itu sumbernya daripada tanah. Apa yang kita makan, kita berataan makan apa? Makan nasi. Ini kita nih jelas. Nasi tumbuhnya di mana? Tanah. Tanah itu kira-kira tanahnya ada, banyunya kada ada, anginnya kada ada, panasnya kada ada. Mau lah bani hidup? Kada mau. Berarti itu nasornya. Nah, lalu jadi dimakan. Imbah dimakan jadilah air
air mani kumpul abah lawan oma kita tatetes di rahim oma jadi kita nanya. Lalu ya Rasulullah memadahkan nih di antara ruh dan jasad, dan ia turun bersama Adam, sedang Adam masih di antara air dan tanah. Jadi apa menjadikan Rasulullah lah, dan ia turun bersama Adam alaihissalam ketika Adam diturunkan, dan ia bersama Nuh ketika Nuh berada di kapal, dan bersama Ibrahim ketika Ibrahim dilempar ke dalam api Nabrus. Semua ini meskipun meliputi semua keturunan Adam nang mereka berada dalam sulbi-sulbi para nabi nang disebutkan, namun Rasulullah mempunyai wujud nang paling baik dan paling sempurna. Nang demikian itu karena ada pengetahuannya dan rasa nang kekal bersama sejak pengambilan perjanjian nang kuat hingga ia zahir ke alam duniawi. Rajak dikisahkan sudah. Rasulullah SAW itu datang ke dunia ini dari sulbinya Adam turun ke Nabi Nuh, itu Adam wa Nuh, dan sampailah sulbi Ibrahim alaihissalam, menetes pulang mengalir sampai ke Abdullah bin Abdul Muttalib, mengalirlah ke Sayyidah Aminah. Nah, itu keistimewaan yang lebih Allah kepadanya, yang menjelaskan keistimewaan Rasulullah SAW. Jadi apapun yang diciptakan Allah di dunia ini, yang diulah oleh Allah, yang paling sempurna itu kada ada lain kecuali Rasulullah. Jelaslah. Nah, jadi Rasulullah yang sempurnanya. Jadi itu ujar Rasulullah pulang, datang mana aku ini, Allah menjadikan aku ini datang mana, berataan ana minallah, aku ini datang Allah, dan ikam berataan itu datang aku. Cuman jar Rasulullah ikam daripada antara banyu dan tanah, jadi campuran banyu lawan tanah. Kalau aku ini bang, aku kada diciptakan. Nah, Rasul sempurnanya Rasulullah itu urusan Allah. Kita simpang sedikit, kita berbagi ilmu lah. Kita bagi ilmu, berbagi kisah. Ini bulan Maulid nih. Rabiul Awal ini Maulid kala. Nah, tak ingat pulang nah. Allah beri petunjuk. Lalu Allah Subhanahu wa taala itu, ini kita berbagi semalam aku berkisah ini juga. Setelah Allah menjadikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tuh dikiau oleh Allah. Ini kita Maulid pulang. Ini bulan Maulid. Mudah-mudahan kita digolongkan sebagai orang yang menyambut Rasulullah. Dikiau Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa taala. Muhammad ya Allah, kasini dahulu. Nah, nyamannya nya bagiawan lah. Inya sarahasia inya berdua. Artinya antara Allah dan Rasulullah. Datang Rasulullah lawan Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah Subhanahu wa taala, Muhammad, andai kata karena ikam Muhammad amun jakanya itu kada karena ikam, aku kada menjadikan, nih tak kait terus nih. Nang kita baca malam ini kitab awalnya nih. Makanya aku mulai bulan Maulid. Aku ujar Allah Muhammad kada menjadikan pang langit bumi bainahuma, di antara keduanya ini berataan aku kada menciptakan, kada menjadikan, jaka kada karena ikam. Tadiam Rasulullah. Jadi jaka ibarat itu, jadi jaka Rasulullah berarti ya Allah pian menjadikan langit, bumi dan wama bainahuma, barang antara keduanya ini berataan gasan ulun lah. Gasan ikam Muhammad ya Allah Subhanahu wa taala, ini gasan ikam. Ini Rasulullah bertakun. Jadi aku maulah apa-apa ini, jar Allah Subhanahu wa taala, jaka kada karena ikam, aku kada maulah, kada menciptakan langit ini beratan bumi ini kada menciptakan. Karena ikam aja.
Lalu Rasulullah betakun pulang, amun nang kaitu ya Allah, langit bumi berataan nih, ini dalam kitab sebuah asar nih, banyak dikisahkan ini dalam kitab-kitab ulama, termasuk malam ini sebenarnya memulai nih. Amun nang kaitu jar Rasulullah, ya Allah, ulun ini pang pian ulah pian datang akan ke dunia ni gasan siapa ulun ini nah, gasan siapa ulun ini ya Rasulullah? Muhammad ya Allah Ta'ala. Ikam itu aku datang akan ke dunia, aku ada akan, aku zahirakan itu gasanku ya Allah Ta'ala, gasanku. Ikam itu gasanku. Nah, nang kaini pang ya Rasulullah, anu ya Allah betakun na pulang sekali ya lah pahabisan nih. Amun ulun ini gasan pian pang gasan siapa ya Rasulullah? Pian itu gasan siapa? Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku ni Muhammad gasan orang umat ikam, gasan umat ikam nang banyak memuji ikam. Jadi siapa umat ikam nang memuji ikam, aku gasan inya. Jelaslah. Jadi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, siapa orang nang memuji ikam, aku gasan inya. Berarti betuhan aku. Nampaklah perkataannya tah. Nah itu tujuannya Allah mendatangkan Rasulullah. Makanya minggu kita pas acara itu, acara maulid itulah, aku udah membahasakan, mengisahkan kita berataan nih tentang kedatangan Nabi, kezahiran Nabi, kada kawa, kada nang sanggupnya mengisahkan, tentang kedatangan Nabi ke dunia ini, kezahiran Rasulullah tuh kada sanggup. Cuman ujar sahibul maulid, kita mengisahkan ini hanya sekadar tanda cinta kita kepada Nabi aja, seada-adanya aja. Karena apa? Bidannya aja ruh bebinian mulia, bidannya aja ruh bebinian mulia. Siapa bidannya? Asy-Syaidatu Maryam wasyaidatu Asiyah. Maka nang berdua ninto bebinian nang dimuliakan Allah jauh berdahulu sudah wafatnya. Ayo, sebelum Rasulullah datang ke dunia wafat berdahulu. Kayak apa itu? Nang itu bidannya. Jadi siapa yang mengisahkannya kecuali bubuhan itu yang mengisahkannya. Kayak apa mengisahkannya? Cuman yang kita ketahui apa? Nang Rasulullah sudah adanya aja lah. Ta'zim wa sujud, sidin dalam keadaan sujud, sudah berselimut, sudah berhitan dan bercalak mata. Itu jangan ketahuan. Kayak apa datangnya? Tanpa dengan persalinan, sidin ada di dalam cahaya, cahaya di dalam cahaya, ternyata dalam cahaya itu ada cahaya lagi. Muncullah Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang mana cahayanya itu? Cahaya sidin itu nang cahaya kedatangan sidin itu sampai ke negeri Rum, jauh memancar, memajahkan api apa-apa. Itu datangnya Rasulullah. Mudah-mudahan kita berataan inilah kawa umpat Rasulullah. Rasulullah datang ke dunia ini memberi contoh supaya dituruti, sidin hendak terkumpul kita berataan. Mudah-mudahan kita ini dapat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa menyenangkan hati Rasulullah dengan cara menggawi apa nang ujar sidin, menjauhi apa nang dilarang sidin, mengumpati sidin, cara-cara sidin. Makanya kita bacakan hadis-hadis apa ajaran-ajaran sidin. Mudah-mudahan kita seiring lawan Rasulullah, berjumpalah kita akhirnya lawan Habibuna Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menyenangkan sidin, walaupun menyenangkan sidin itu dengan macam-macam cara. Nih kita berkisah. Kisah ini diriwayatkan ulama-ulama termasuk
nang jelas pada meriwayatkan daripada Imam Ibnu Mazah. Imam Ibnu Mazah menjelaskan dalam kitab-kitab nang masalah-masalah ini tarikh masalah sahabat-sahabat Nabi nang mulia-mulia banyak mengisahkan ini, termasuk orang nang sakit hati dikala ditinggal Rasulullah, banyak dikisahkan. Itu orang nang cinta bujur-bujur lawan Rasulullah. Rancak aja mendengar kita kisah. Kita mengulang kisah ini, disitulah hiburannya bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lawan Nabi itu ada sakitnya, ada sakit-sakitnya. Cuma Nabi itu terhibur. Ingatkah kita sebuah kisah Nuaiman bin Amr yang dikisahkan oleh Imam Ibnu Mazah. Imam Ibnu Mazah adalah perawi hadis. Sidin mengisahkan tentang sahabat Nabi. Siapa? Nuaiman bin Amr. Nuaiman bin Amr ini maulah Rasulullah sangkal terus sidin. Maulah Rasulullah sangkal kelakuannya. Sampai-sampai pernah Nuaiman bin Amr itu disumpah oleh Rasulullah datang pulang. Gawiannya apa? Nuaiman ya Rasulullah, jangan mabuklah, inggih malam iya pulang. Sampai-sampai Nuaiman hendak dipukuli oleh sahabat yang lain. Kenapa garang? Karena Rasulullah kasal benar lawaninya sudah. Ya Rasulullah, jangan. Biar aja kita doakan aja, mudahan aja bagus. Ini salah satu sahabatnya Rasulullah nang menyenangkan hati Rasulullah. Nuaiman bin Amr. Pernah Nuaiman bin Amr diriwayatkan oleh Ibnu Mazah. Nuaiman bin Amr ini orang jahil benar, luar jahilnya. Di Madinah ini yang meriwayatkan daripada sebenarnya Imam Bukhari dalam kitab Sidin mengisah-kisahkan ini tentang ini, bahwa Nuaiman bin Amr ini biasa duduk. Nuaiman bin Amr ini setelah Rasulullah wafat duduk di Masjid Nabawi. Ini kelakuannya nih, datang orang buta. Orang buta Nuaiman siapa pina lawan tongkat nih nenek sekalinya orang buta ini dihadang oleh Nuaiman. Nuaiman hendak sarik sudah. Napa orang ini punya catuk lawan tongkat sakanya orang buta. Hendak kemana Nuaiman? Hendak kemana toh? Jaka bahasa kita tah. Jadi dia orang buta nenek hendak mencari hamam wisi. Nah, Nuaiman sini aku mengatakan diantarakan oleh Nuaiman bin Amr di masjidnya Rasulullah, di masjidnya Nabi, diantarakan oleh Nuaiman bin Amr, orang nang buta ini mencari wisi hendak bakami diantarakan oleh Nuaiman. Ini Nuaiman di sini diantarakannya berak mimbar orang sembahyangan parak lawan Abu Hurairah. Bakami orang itu melihat abut orang berataan melihat nih abut hendak dipukuli orang. Jurang tahu sudah kami mbak tontok, kenapa jurang ke kami sini hendak sarik orang sekalinya orangnya buta. Kenapa ke kami sini? Aku tadi diantarakan orang mencari jamban disuruhnya ke sini. Nih jurang kada ada gawian lain lagi. Orangnya jurang nang kayak apa? Orangnya pinanya kok japai-japai kayak ini pang pemandai. Jurang kada ada lain pun Nuaiman ini. Nuaiman bin Amr menyenangkan hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu di sebuah riwayat yang lain nang pernah nang sampai wafatnya pun nang beulah Rasulullah sanang siapa? Nuaiman bin Amr macal mucil tapi cinta lawan Rasulullah, nakal benar cinta lawan Rasulullah. Mudah-mudahan kita ini kau cinta Rasulullah sudah kada, cinta lawan Rasulullah, cintailah orang-orang alim, cinta ulama, jembatan cinta kepada Rasulullah. Nuaiman bin Amr wafatnya nih Rasulullah tertawa dapatnya Nuaiman di dalam kubur. Imam Ibnu Majah mengisahkan Nuaiman bin Amr ini di dalam kubur ditakut oleh malaikat.
nang memandiakannya Rasulullah, nang mengapaninya Rasulullah. Limbah itu pulang nang menyembah-imami sembahyangnya Rasulullah, Nuaiman bin Ammar. Karena walau bagaimanapun ya sahabat Nabi nang umpat Nabi berperang. Nuaiman bin jadi orang nang berjuang umpat ulama apa-apa sedikit banyak akan terkumpul aja kena. Berkumpul kita lawan Nabi beratan. Siapapun laki-laki bebinan sama. Siapapun yang banyak berkumpul dan umpat berjuang akan berkumpul kena. Dikala Nuaiman dikubur, Rasulullah pulang nang menurunkannya umpat. Nuaiman bin Ammar di alam kubur didengarkan oleh Rasulullah. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Ibnu Majah, aku mendengarkan bang Nuaiman kira-kira bisa berpatahan tulang dipukul malaikat nah. Jahil benar. Didengarkan oleh Rasulullah. Rasulullah mendengar malaikat datang betakun lawan Nuaiman. Nuaiman jar malaikat marwabuka, siapa Tuhan ikam? Nah ya Allah ya Rasulullah ya dani Nuaiman. Apa je Nuaiman? Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Didengarkan oleh Rasulullah. Imbah itu ditakunakan pulang oleh malaikat, wa man nabiyuka, siapa nabi ikam? Ujar malaikat, sekali lagi panggil Nuaiman, aku mendengar kata salah dengar laku nih. Wa man nabiyuka, jar malaikat. Kada begagemet sedikit. Ujar Nuaiman, jangan nyaring menyambatnya. Sekira aku mendengar aja. Wa man nabiyuka, jar malaikat. Jar Nuaiman, Nep, orangnya lagi di atas. Tertawa Rasulullah. Sampai ke dalam kubur membahagiakan Rasulullah. Nuaiman bin Ammar. Ada anak lah berataan lah. Senang hati Rasulullah. Kisah nang dikisahkan orang banyak nang tentang Nuaiman. Ini kita berkisah menakib tentang sahabatnya Nabi. Nuaiman, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq izin lawan Rasulullah. Ya Rasul, ujar Sayyidina Abu Bakar, ulun ini hendak baya jalanan, ya baya cari usaha tadi. Tumat sini apa nang dibawa ke Syam, tumatan Syam itu apa nang dibawa ke sini. Artinya didagangkan nih. Bagus, wahai Sayyidina Abu Bakar, ujar Rasulullah, aja kada apa-apa. Cuman ulun ini beizin lawan pian. Beizin lawan pian ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kira-kira pian kada apa-apalah ulun tinggalkan. Kada apa-apa aja Rasul. Banyak aja wahai Abu Bakar yang melayani aku. Ayo ikam jalan, ikam bacari duit, gawagasan kita jawab dakwah kena. Ikam bacari. Ulun ini jar apa ujar Sayyidina Abu Bakar beizin tulak nih. Hendak membawa Suwaibib. Bagus saja Rasulullah, bawa aja. Limbah itu ulun hendak membawa Nuaiman bin Ammar. Hah ya Rasulullah, maaf kamu membawa ninto. Ada ya Rasulullah, nyaman ulun bawa, nyaman kalti mahaur pian. Liwar usilnya orangnya, usil benar. Liwar usilnya orangnya. Nuaiman bin Ammar, sahabatnya Rasulullah. Umpat berjuang lawan Rasulullah. Hati-hati ya Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, kamu bawa ninto hati-hati dikit. Ngalih orangnya. Berangkat Sayyidina Abu Bakar lawan Suwaibib, sahabat Nabi juga, kawan berjuang Nuaiman. Sampai di Syam, Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar ini kan berjalan nih. Jalan mapa mencari nang kawa didagangi, apa nang kawa ditukar dan apa kawa dijual. Karena Syam itu juga itu kota perdagangan, makanya Rasulullah pun dulu kan berdagangnya kan di negeri Syam. Nah Sayyidina Abu Bakar lalu mempati jejak ke negeri Syam, mempati Rasulullah. Jadi ujar siapa? Ujar Sayyidina Abu Bakar, Suwaibib, ikam aku tugasakan, aku di berjalan hendak bakal keliling lu negeri Syam ini, ikam aku tugasakan bapak menjaga makanan. Nih jaga makanan ini nah. Ngalih benar, jaga makanan nih, jaga. Jangan dimakan dulu,
amun aku kan datang ujar Sina Abu Bakar nang ini kita jaga dimakan kena kita sama-sama makannya dijaga. Aku tahu ujar Sina Abu Bakar wahai Suhaibib ikam orang nang memegang amanah. Batakun Nuaiman ulun bang wahai Sina Abu Bakar di ulah apa membawa ulun di ulah apa ujar Sina Abu Bakar tasalah aja dah tasalah hikam aja bapak kata tasalah hikam aja asal hikam sanang aja. Si Nuaiman bin Ammar berangkat Sina Abu Bakar rupanya habis zuhur kada sing datang Nuaiman mendatangi Suhaibib kelaparan. Suhaibib aku nih kelaparan aku hendak minta makanan itu. Nuaiman jangan ujar Suhaibib aku diamanahkan oleh Sina Abu Bakar maka udah Sina Abu Bakar ini sudah tuh Rasulullah sudah nih aku menjaga mana jangan ujar Sina Abu Bakar tadi kan tunggu ini datang kita makan sama-sama kena jangan oh kada kawa jeung Nuaiman aku nak makan berdulu jangan ujar Suhaibib aku memegang amanah terserah ikamai apa kita hendak babut kah jeung Nuaiman bila ikam kada memberi aku ulah babut nah abut kena nih pokoknya terserah aja Nuaiman aja Suhaibib pokoknya yang penting aku memingkut janji aku lawan Sayyidina Abu Bakar tunggu janji Nuaiman berjalan Nuaiman ke pasar kebiasaan orang Arab zaman itu perbudakan itu kan dihapuskan oleh Rasulullah juga dulu kan ada budak itu kita menukar manusia nang mana kita tukar manusia itu contoh terjadi dengan Sayyidina Bilal bin Rabah. Sayyidina Bilal bin Rabah itu kan beliau budak hati-hati bukan sini orang rendah dan orang hina kada beliau justru orang mulia tapi disembunyikan oleh Allah kemuliaannya dengan ditutupi dengan perbudakan. Buktinya apa? Sayyidina Bilal bin Rabah adalah orang yang mulia di sisi Allah dan Rasulullah. Hati-hati, bukan sidin budak hina lain. Artinya kulit sidin hirang itu bukan orang hitam kada. Sidin orang putih. Cuman kulitnya yang kelihatan hirang. Sayyidina Bilal bin Rabah. Hati-hati dengan adab. Nah, berjalanlah Nuaiman ke pasar. Dilihatnya di pasar itu berdirian orang-orang nah. Kan dijual manusia ini dijual dijadikan budak. Bila kita nukar ke mana itu dijadikan budak. Arti budak itu disuruh begawi. Orang nang kada merdeka ngarannya. Jadi bahasanya itu manusia kada merdeka dijadikan budak nukar. Dilihat lu Nuaiman bejejer. Diparaki lu Nuaiman di pasar. Ujar Nuaiman bin Ammar, ini berapa harga nenek? Jakai batu ya ini 15 juta. Itu nah. Kan dibawa bulik nih. Manusia ini dibawa bulik kita suruh begawi. Ini 15 juta kekar. Halus sejak waktu ini 15 juta. Nang ini pang Nuaiman berapa nang tegana sedikit nih. Ya nang tinggi ini. Oh ini 20 juta. Jakai barat nih. Ujar Nuaiman bin Ammar, aku ada jual bisi budak. Gonol pada nang berduang ini. Murah aja aku jual. Tapi ini ada bisi cacat, penyakit. Kenapa jurang penyakitnya? Kenapa? Buku kan nang ganal itu ganal pada nang berdua nih Nuaiman. Aku jual 10.000, 10 juta aja. Jurang pas benar nih. Bujur juga kah? Nuaiman. Cuman ini ada penyakit. Penyakitnya apa? Inya bila dipingkut buku riak. Apa inya? Jangan itu aku jual aja Nuaiman. Nah aku jualnya itu bang penyakitnya memberi supan. Ada apa jurang namun ada bapak asal gagah jurangnya Nuaiman tunggu jadi sini siapakan duitnya jaga ibarat nih boleh Nuaiman mendatangi Suhaibib nama menjaga makanan. Suhaibib kita ke pasar dahulu. Nuaiman kita ke pasar berjalan mencari oleh-oleh gasan Rasulullah kita belikan berjalan Nuaiman lo Suhaibib disuruhnya Suhaibib berdiri jauh-jauh didatangnya menukar budak tuh orangnya je Nuaiman penjual 10 juta aja nih tok awal dijualnya. Nah didatangi orang limbah dipingkut orang tolong jangan. Nah ya Nuaiman penyakitnya jurung kami kada peduli ini tahu sudah kami kekurangannya cocok aja murah sedikit. Bulik Nuaiman nukar makanan nukar oleh-oleh macam-macam dibawanya bulik menunggu makanan duduk Nuaiman kada tahu muha banyak sesanguan. Nah datanglah si Abu Bakar. Nuaiman apa kabar? Baik wahai Abu Bakar. Bagus. Mana Suhaibib ulun jual dah di pasar sana. Nuaiman bilang sudah ulun jual. Kenapa Nuaiman ikam jual? Aku muar je Nuaiman jangan memberi aku makan. Nah ditukarakannya lu Nuaiman makanan macam-macam. Ujar Sayyidina Abu Bakar dah belikan je kita sudah kacau ikam Nuaiman. Berjalanlah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ke pasar ditabuslah Nuaiman. Apa sih Zulaibib ini ditabus? Jakai batu menangis Zulaibib dijual orang sudah. Untung Sayyidina Abu Bakar itu lakas menabusi bawa bulik
Nuaiman belanja benar, duit menjual kawan. Kawan dijual. Sahabat Nabi menyenangkan Nabi, menukar bahan makanan macam-macam. Nuaiman menukar macam-macam. Babulek ujar Sayyidina Abu Bakar, Nuaiman kita belikan aja ke Madinah. Amun kali kacau, cocok aja Rasulullah berhendak menanangat membawa kami. Babulek membawakan makanan. Nah, dijulung pulang lawan Rasulullah. Ya Rasulullah nah, nyaman pada makanan. Ujar Rasul nyamannya ulun menjual kawalnya Nuaiman. Setahunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bila ada orang beilang selalu dikisahkan Rasulullah tentang Nuaiman, nang mana Rasulullah itu bila mengisahkan Nuaiman itu sampai tak keluar gigi sini tertawa. Setahunan bila ada tamu dikisahkan si Den. Nah malam ini kita kisahkan juga. Bila ada orang beilang kisahkannya oleh Rasulullah. Bila ada orang beilang kisahkannya oleh Rasulullah tentang Nuaiman. Sahabat Nabi usir jahil tapi menyenangkan hati Rasulullah. Sampai ke dalam kubur menyenangkan hati Rasulullah. Ini Nuaiman bin Amr. Sahabatnya Rasulullah, kawan berjuang Rasulullah. Jahil tapi menyenangkan hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan jahat lah, bukan jahat. Menghibur Rasulullah terus. Ini Nuaiman. Yang terakhir apa? Nuaiman melihat nih, kan Rasulullah ini kan kedatangan tamu. Rasulullah kedatangan tamu. Tamu ini orang agama Subalah, agama sebelah, agama orang. Nang mana jaka ibarat kita itu pimpinan agama Nasrani hendak mempelajari Islam, betakun lawan Rasulullah, artinya bujur juga ke Islam hebat, bujur ke Islam baik, datang langsung lawan Rasulullah, datang lawan Rasulullah. Apa datang ini utusan orang agama lain ini hendak juga itu betakun kayak pegang Islam ini, kayak pegang keistimewaan Islam, datang lawan Rasulullah, naik ke dalam, datang Nuaiman. Jadi tamu ini tadi ontanya onta paling larang gitu orang. Ada murah-murah ontanya, onta larang orang. Jaka ibu tuh pegawai tingginya agama Subalah datang nggak ya Pak? Bu onta. Nah bilang Rasulullah. Jadi jadi Rasulullah Sin Hamzah. Ada Sin Hamzah, ada Sin Umar, ada Amr bin As juga. Jagalah ya Rasulullah, jaga bujur-bujur onta orang. Jangan sampai Islam ini dipadahkan orang buruk ya Rasulullah. Jaga, artinya kainikah Islam itu hebatnya. Artinya walaupun orang sebelah dijagakan baik-baik. Nah duduk menjaga itu. Datang Nuaiman bin Amr. Ujian Nuaiman bin Amr, bapak duduk nih. Jakai berarti. Anu menjagakan onta tuh ada tamu loh Rasulullah. Jadi jasina apa? Jasina Hamzah. Sin Hamzah pamannya Nabi. Dikalau wafatnya menangiskan hati Nabi. Nang Nabi pernah menangis melihat syuhada hanyalah Sin Hamzah. Sing Allah dan singa padang pasir. Sin Hamzah pamannya Nabi. Menangis Rasulullah. Jadi ujar Sin Hamzah begayaan nih. Nuaiman lihat onta bubuhan tamu. Kenapa aja Nuaiman? Jaka dimasaklah. Kayak apa juga dagingnya, onta larang nih. Ujian Nuaiman hendaklah. Jangan Nuaiman Jasin Hamzah jangan. Aku begaya aja. Kadang pun hendak. Asal ikam jawab tanggung jawab. Jangan Jasin Hamzah jangan. Hilang sedikit Nuaiman. Hilang. Limbah itu apa limbahnya hilang? Rupanya ngobrol. Dilihat Lesina Hamzah, Lesina Umar. Masya Allah. Panggal onta orang sebelah tadi. Abut berataan. Tumbur siapa jurang menggawinya? Nuaiman sakalinya nang sumbalehnya. Unta tamu Nabi disumbaleh ulun Nuaiman. Bukah Nuaiman bukah. Bukah kemana? Rasulullah Ahlul Badar itu kan 414 114 itu. Ahlul Badar. 414 Ahlul Badar nang gugur di Badar, termasuk nang selamat itu ada salah satu sahabat Nabi
Selain Julaibib nang terkumpul itu, Allah masya Allah. Jadi Nuaiman ini bukah limbah menyembelih tamu Nabi ini bukah menuju ke salah satu sahabat Nabi nang waktu berperang di Badar. Ini siapa? Masya Allah, Nuaiman bin Amr. Nah, sesampainya di sana, sahabat Nabi ini harta menabuk sumur. Datang Nuaiman, takajud. Ini mungkin ada salah, bukan bukan. Ini jadi sahabatnya Nabi didatangi oleh Nuaiman, takajud. Nuaiman, bapak ikam sampai kemari? Ikam nih sampai kemari, bapak hatta menabuk sumur. Ujar Nuaiman, aku disasah musuh. Aku ini dicari orang. Ikam hakun lah menyembunyikan aku. Ujar nang sahabat ini, wahai Nuaiman, kada mungkin aku kada menyembunyikan apa, kada menolongi sahabatnya Rasulullah juga. Kita salah satu sahabat-sahabatnya Rasulullah. Nah kayak apa? Ujar nang sahabat ini, Nuaiman ikam, aku hendak memasuk ke sumur ulahan ikam. Masuk aja situ. Ujar nang sahabat, babaya masuk, Nuaiman keluar. Anulah kena bila ada nang mencari aku, padahal kan aku kada ada. Kada apa-apa Nuaiman, tenang aja. Aku kada mungkin mencelakakan kawan, apalagi sahabatnya Rasulullah. Ini orang-orang di zaman Nabi. Ramilah hidup di zaman Nabi lah. Bebulik pulang Nuaiman, keluar pulang. Anulah kena, walaupun Rasulullah nang datang, nah lo tak ajutai. Jadi sahabat ini berpikir, kenapa mau Nuaiman nak ini? Tapi berpikir karena mungkin Rasulullah sampai kemari. Ya, aku pada madahkan ikam di situ. Dah, pepatak di bawah sana. Rasulullah tamu bulik. Tamu bulik berhabarlah siapa? Sina Hamzah. Rasulullah jadi Sina Hamzah, ampun maaf benar, jaka ibarat itu kami kena kau menjaga amanah pian. Kenapa? Ontak bubuhan tamu habis dipanggil orang. Siapa? Nuaiman ya Rasul. Nuaiman ya Rasulullah. Abu Bakar, ya Rasulullah, Hamzah, lah kasih berjalan, kumpulakan duit. Kamu kumpulan berataan. Kita ganti akan ontak nang larang pada ini. Biar kita tunjukkan Islam itu lebih baik daripada apa yang mereka sangka. Diganti langsung, dijulungi duit pulang. Jadi jurang sebelah hebat juga Islam nih. Wani mengganti. Mananya Nuaimannya ya Rasulullah, bukah ya Rasulullah. Bukah, ayo kita cari ya Rasulullah. Diiringi sampailah kawan sahabat dan menggali sumur tadi. Melihat Rasulullah datang, si sahabat ini bingung. Kenapa Rasulullah sampai kemari? Ujar siapa sahabat? Julaibib. Ya sahabat ini, ya Rasul pian hendak kemana? Aku hendak mencari Nuaiman. Nah, iya maka tadi aku sudah berjanji walaupun Rasulullah nang mencari ku padahkan kadada. Ujar Rasulullah, adalah ikam melihat hendak bepadah kadada katiada bepadah kada tahu ketika dikeramputin Rasulullah sudah berjanji juga tadi baalih sedikit. Ya Rasulullah, mata ulun kada depan melihat, cuma tangan menunjuk ke bawah. Nah tangan menunjuk ke bawah. Ulun melihat kada depan ya Rasulullah, cuma tangan menunjuk ke dalam sumur. Nah tiba dibuka Rasulullah, buka langsung Nuaiman, buka pulang Nuaiman, lucung pulang. Ya Rasulullah, Nuaiman sampai wafatnya Nuaiman. Itu Nuaiman wafat. Ya dikisahkan apa? Di dalam kubur bulah Rasulullah tertawa. Behinip jangan Nuaiman, behinip jangan tapi nyaring. Tuh orang di atas tuh nah. Nuaiman artinya apa? Walaupun apapun gawian kita, apapun yang kita olah, mudah-mudahan olahlah namanya nangkan Rasulullah. Jangan maksiat, dijauhi maksiat, dijauhi nang kada baik. Jangan menyakitkan hati Rasulullah. Bila sudah menyenangkan hati Rasulullah, tadi apa dikisahkan? Senangnya hati Rasulullah untuk Allah Subhanahu wa taala. Bahagianya hati Rasulullah untuk Allah Subhanahu wa taala. Bila Rasulullah sakit hati, Allah pun benci. Karena jembatannya
Rasulullah. Mudah-mudahan menjadi cinta kita dengan Rasulullah lah. Ini bulan Maulid. Bulan Maulid, bulannya Rasulullah. Nang nyata, lain waktu tetap bulannya Rasulullah. Semua bulannya Rasulullah. Kenapa? Andai kata Rasulullah kadada Mi'raj, kadada bulan-bulan yang lain. Hari-hari istimewa pun kadada. Amun Rasulullah kadada. Jadi bulan ini bulan mulia untuk kita berataan. Bahagia kenapa? Bulan ini kita kedatangan kekasih Allah Nabi kita Muhammad ibn Abdullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan menjadi berkah, mudah-mudahan ada rahmatnya kita mengisahkan orang-orang yang berkaitan dan lingkungan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cintai nang baik, benciin nang buruk. Walaupun pahit jurang melawan nang buruk, tetap akan kita jalankan. Itu jelas. Mudah kita panjang umur sehat. Insyaallah kitab akan kita lanjutkan minggu akan datang. Mudah-mudahan kita panjang umur lah. Baik hadisnya apa segalian, karena mana ini kita 2 minggu parai ilah. 2 minggu parai, jadi ini minggu yang ketiga kita pengajian ini kan ilah dulu parai juga lah. Adalah pengajian lah. Minggu tadi nang parai lah. Minggu tadi parai. Jadi kita mulai ini di bulan Maulid. Insyaallah minggu akan datang kita tarusakan pulang dan kita pelajari sejauh-jauhnya pulang apa nang ujar Rasulullah. Mudah kita dapat bimbingan gasan memakai. Itu jelas. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa sallim radhiyallahu tabaraka ala sadatina rasulillahi ajma'in. Min ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu maulana wa qurratu ayunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il ustazina wa 'allimina wa masyayikhina wa ila jami'il ulama wa syuhada wal fuqaha wal muhaddisin wal qurra'il mufassirin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sudah akhir hanya ingat Al-Miqdad. Nah sahabat Nabi itu Al-Miqdad. Insyaallah kita tamu, insyaallah di sini pun ada gini.